Madrecita del alma querida, en mi pecho yo llevo una flor. No te importa el color que ella tenga, porque al fin tú eres madre una flor. Roncaba. Al que ronca, si es de la familia se le perdona. Pero el roncador aquel ni siquiera sabía yo la cara que tenía. Sus ronquidos me atravesaban el cerebro. Me quejé de tan descomunales ruidos. Vaya, vale. Y casi me echó. Ya no podía leer. Si roncaba, por el ruido. Y si no, esperando. Pegándole golpes en el banco, se callaba un momento. Pero enseguida volvía a empezar. No tienen ustedes idea de lo que es ser centinela de un ruido. Una catarata. Un volumen tremendo de aire. Una fiera acorralada. Un volcán en erupción. Me rasgaba las entrañas emponzoñándome el oído. Y no podía leer. Y no me daba la gana cambiarme de banco. ¿Dónde iba a estar yo más cómodo? El tiro se lo pegué con la escopeta de mi sobrino. Pero ya están los cojones, de coger siempre la mierda de los demás. Joder, que le he encantado los cojones.